Malo le soifua, talofa lava o tala fou a le Radio Samoa. O galuega faatino i le freeway i Sini o le a faaleleia ai sootaga i auala i se aso pe a maea, peitai ua matuai le lavatia e le toatele o tagata e aumau lalata nei nofoaga ia, ia le paō ma le leotele ane o galuega. O le galuega toe faaleleia i le auala mai North Sydney i Naremburn, na amata i le tausaga talu ai ae faamaea i le 2026. O le mau a le toatele e aumau lalata ane, e amata lava le paō i le ta o le 10 i le po, seia oo lava i le ta o le 6 i le taeao. Ua ofoina ane le Faigamalo a Niu Sauelese nisi tali e aofia ai le ofo ane o ni mask e faaitiitia ai le faalogoina o paō leotetele, ae fai mai le Nine News, o le manaoga o le Council ina ia laa ane le Minisita o le mataupu lea ma ioeina nisi o aiaiga ua latou tuufaatasia. Ua amata malie ona toe foi i le tulaga e masani ai faigamalaga i le malae vaalele i Melepone ina ua amata kilia atu le puao. Faigamalaga uma na taunuu mai ma faimalaga foi e alu ese ma le malae vaalele sa aafia i faatuai ona o le puao. Fai mai se faamatalaga mai le malae vaalele e ui ua kilia i le taimi nei, a o lo o i ai lava ia ni faatuai, ma ua fautuaina foi tagata malaga ia silafia lea tulaga. O le maualalo o le puao e aafia ai faigamalaga, ae ao lava ona silasila totoa i tulaga ia ma ave i ai le faamuamua mo le saogalemu. E toatolu tagata e aofia ai tamaiti e toalua na aafia i se faalavelave ua fetoai ai se loli ma se taavale. Fai mai le 7 News, tamaiti e toalua na poloka i totonu o le taavale ina ua tupu le faalavelave lele i Tuisisifo o Melepone. Fai mai lipoti o le tea laitiiti o le afa o le 7 i le taeao analeila na tupu ai le faalavelave, poloka uma ai tagata e toatolu i le taavale. Ua mafai ona aveeseina uma mai i latou ia ma ua auina atu i le falemai mo togafitiga, a o le ave loli fai mai o se tamaitai mai South Melton na aveina foi i le falemai mo togafitiga e tigaina ona manuaga. O lo o i ai leoleo i le taimi nei i le nofoaga na tupu ai le faalavelave mo le faatinoina o le suesuega. E 7.1 le malosi o le mafuie na lulu i Bali i le taeao analeila, sa faalogoina i Indonesia i le toe 5 i le 6 i le taeao. Fai mai sa faamauina i le itu i matu i sasae o Denpasar ma lona loloto e 514 kilomita pei ona faamaonia e le Geoscience Australia. E le i ai se faamatau o se galu lolo iā Ausetalia e pei ona faamaonia e le vaai tau, a ua faailoa e se tasi o molimau a se alii mai Bali na maluelue le hotel sa nofo ai ma pea ma le minute ia le umi na lulu ai lenei mafuie. Ua fautuaina tagata ina ia mataala, silasila i le faamautuina o tapenaga mo puipuiga pe afai ae manaomia. Ma le tala mulimuli, o le faitau miliona o pepa o lo o faatulaga mai ai le ioe po o le leai i le mataupu o le Voice to Parliament ua amata lafoina atu nei i vaega eseese o le atunuu. O le Komisi o Faiga Palota a Ausetalia ua feagai ma lenei matafaioi, ua fuafua ia oo atu i le ogatotonu o Setema agai i le faaiuga ua kilivaina uma. Ua uunaia so o se tagata e fia faailoa sona finagalo i le fesootaiga lea ina ia fesootai ane. Fai mai e manaomia le 100,000 o tagata i le atunuu ma o lo o mafai foi ona avanoa mai lea pepa i luga o upega tafailagi, aemaise o faatonuga pe faapefea ona faatumu le pepa palota. E ui e eseese finagalo faaalia o le toatele i le amataga mai o lenei mataupu i le Voice to Parliament, ia ae o le toatele lava o le a mafai ona faaleoina o latou manatu ma finagalo foi e ala i le faaaogaina o ia pepa ma afai ae maea le taimi faatulagaina, ia o le a silasila loa pe ioeina e le toatele ia pe leai foi le faataunuuina o le referendum po o le faataunuuina o le fesili lenei sa tuuina i tagata i le leo o tagata apoliki ia po o le Voice to Parliament e pei ona faatalanoaina i totonu o Ausetalia. O tala na mai Ausetalia le Radio Samoa i lenei foi aso, faamoemoe e toe maua foi se isi faaopoopoga i le taimi faapenei i le aso a taeao. Manuia tele lenei aso faasoifua ia.